A'hneiv haic mbuo ih ndorm mbuo duqv daaih juangc jienv yiem naaiv caux jienv yie buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv oc. Naaiv mbuo yaac duqv caux jienv yie hoqc Ging-Sou oc. Ih ndorm mbuo oix hoqc taux nyei Ging-Sou, mbuo nyei hoc-dauh se gorngv taux wuov, gorngv mbuo nyei hoc-dauh ndaangc oc. Mbuo nyei hoc-dauh gorngv taux zuoqc nzuonx nyei mienh oc, zuoqc nzuonx daaih nyei mienh. Liuz mbuo daaih hoqc nyei ih ndorm nyei Ging-Sou se yiem naaiv Ko^lo^si Sou oc, Ko^lo^si Sou da'yietv zaang. Ging-Sou, mbuo nyei Ging-Sou yiem naaiv Ko^lo^si Sou da'yietv zaang oc. Da'yietv zaang, da'yietv zaang yiem 13 yiemc mingh 14 yiemc, i yiemc. Aav dangh mbuo aengx mingh wuov camv norm dorngx nyei oc, mingh Hipv^lu Sou, liuz aengx mingh Yo^han Sou, mingh Matv^tai Sou, weic zuqc ninh mingh taux naaic, oix zuqc nduov mingh porv mengh gorngv taux mingh taux deix dorngx mingh oc. Ih ndorm nyei Ging-Sou maaih camv norm dorngx nyei, mv baac dangh mbuo yietc norm dorngx doqc jiex norm dorngx oc. Mbuo daaih doqc naaiv Ko^lo^si da'yietv zaang 13 yiemc. Ninh nyei sou-pin yiem wuov 1742 wuov pin oc. 1742 wuov pin, yiem wuov da'yietv zaang nyei 13 wuov yiemc mingh taux 14 yiemc, i yiemc oc. Mbuo doqc naaiv i yiemc hnangv. Mbuo nyei hoc-dauh mbuo longc taux mv deix i yiemc, mv baac mbuo longc taux yiem wuov 14 wuov yiemc oc. Mbuo daaih caux jienv yie doqc mangc gaax liuz mbuo daaih daux gaux tov Singx Lingh dorh mbuo oc. Yiem naaiv 13 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh njoux mbuo leih ndutv hmuangx nyei qaqv suiv bieqc ninh dorn-hnamv nyei guoqv. 14, ninh nyei Dorn zuoqc mbuo nzuonx daaih se ninh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo juangc jienv caux yie daux gaux. Ziouv Yesu aac, ih hnoi yie mbuo buatc taux meih hnangv haaix nor zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Ih hnoi yie mbuo oix yiem naaiv hoqc hiuv taux naaiv douc Ging-Sou gorngv zuoqc yie mbuo nzuonx nyei wuov dauh Ziouv. Norm ziangh hoc yie mbuo doqc liuz naaiv douc Ging-Sou, yie mbuo ganh baamh mienh, yie mbuo yaac maiv haih bieqc hnyouv nzengc naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Kungx meih ganh hnangv haih tengx yie mbuo porv mengh, dongh meih bun daaih, meih ceix daaih wuov dauh Singx Lingh, yiem yie mbuo nyei hnyouv wuov dauh Singx Lingh dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo, yie mbuo cingx daaih haih bieqc hnyouv. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo kaux meih nyei Singx Lingh. Tov meih dox meih nyei Singx Lingh buangv nzengc yie nyei hnyouv, yaac dox meih nyei Singx Lingh buangv nzengc mv deix mienh muoz ih zanc yiem jienv naaiv muangx jienv naaiv, bun yie mbuo duqv haiz, duqv hiuv Ziouv nyei doz, haiz liuz Ziouv nyei waac, bun yie mbuo za'gengh haih duqv zipv daaih weic tengx yie mbuo nyei sienx fim, yaac tengx yie mbuo orn yie mbuo nyei hnyouv, yaac wuov tengx yie mbuo nyei lingh wuonh hlo faaux, zuangv meih hnangv meih nor. Yie mbuo laengz zingh haic norm ziangh hoc yie mbuo tov fungx naaiv douc Ging-Sou bun Ziouv ganh zoux fin-saeng dorh jienv yie porv mengh yiem mv douc Ging-Sou, bun mv deix mienh muoz doic duqv zipv duqv bieqc hnyouv. Ziouv aac, norm ziangh hoc tov Singx Lingh dorh yie mbuo, yie souv jienv naaiv zoux maaih nyienh mv baac meih nyei doz ganh yiem meih nyei waac, meih ganh haih tengx yie mbuo porv mengh, bun yie mbuo haih duqv hiuv. Yie mbuo norm ziangh hoc fungx bun Ziouv Yesu dorh yie mbuo yiem naaiv wuov doqc naaiv deix Ging-Sou, hoqc naaiv deix Ging-Sou haih duqv bieqc hnyouv. Yie mbuo fungx bun Ziouv dorh. Yie mbuo naaiv daux gaux dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo daaih buatc taux naaiv norm hoc-dauh gorngv taux zuoqc nzuonx nyei daaih nyei mienh. Mbuo buatc taux naaiv zuoqc nzuonx nyei jauv, zuoqc nyei jauv se mbuo gorngv deix yiem naaiv baamh gen nyei jauv oc. Gorngv deix yiem naaiv baamh gen nyei jauv, mbuo gorngv taux zuoqc nyei jauv se mbuo dauh dauh naaiv mbuo hiuv duqv zuoqc nyei jauv naaic hnangv nor nyei oc. Aengx maaih deix mbuo, mbuo hnangv gorngv mbuo maaih deix naaic hnangv yie mbuo naaiv wuov mienh, maaih deix naaic mienh nzaaux duqv daaih nyei ga'naaiv, nzaaux daaih nyei ga'naaiv fai mbuo nyei ga'naaiv ndortv mingh mienh nzaaux daaih liuz, mienh oix longc wuov mienh nzaaux nyei fin-kouv nor, mbuo oix zuqc zuoqc nzuonx. Liuz maaih deix naaic mbuo maaic mingh, maaic mingh mbuo aengx wuov haiz oix longc hnangv, mbuo haiz mv gaengh, jaa-ndaangc mbuo haiz oix maaic nyei, mv baac maaic mingh nor mbuo haiz hnamv daaih mv haih maaic, mbuo aengx oix zuqc zuoqc nzuonx. Naaiv se maaih camv nyungc zuoqc nyei. Liuz zuoqc nzuonx nor mbuo oix zuqc tipv orqc. Gorngv mbuo baamh mienh nor mbuo zuoqc nzuonx nor mbuo oix zuqc tipv. Tipv naaic za'gengh mv zeiz zoqc orqc. Yie mbuo naaiv deic-bung naaiv maaiz maaic liangx-ndeic nyei jauv, ndau-touv nyei jauv, mv gunv gorngv zunv yietc zungv maaiz maaic nyei ga'naaiv orqc. Se gorngv mbuo, yie mbuo naaiv, se gorngv ninh mbuo gorngv ziangx nyei orqc, meih maaic yietc nzong ndeic fai yietc norm biauv-deic nyei ndau fai meih maaic beiv taux hnangv orqc, 100 ziux, 100 ziux nor, meih maaic 100 ziux nor, njang hnoi se zoux jienv sou orqc, zoux jienv sou. Se gorngv njang hnoi meih mv oix maaic, meih hnamv nzuonx, hnamv nzuonx daaih meih haiz, meih maaic liuz meih haiz zanc haic fai, maaic liuz haiz hnangv jangx mv oix maaic fai, nduov wuov meih oix liouh jienv meih aengx oix zoux nyei fai nor, meih zuoqc nzuonx nor naaic ninh za'gengh mv zeiz haic aqv orqc. Ninh mbuo buih yaac buonc jaax, maaih deix naaic buih biei gouv orqc. Biei gouv nor mbuo hnamv daaih 100 ziux nor, mbuo buih biei gouv nor ninh mingh 500 ziux nyei orqc. Se gorngv mbuo buih yietc gouv nor ninh mingh 200 fai 200 ziux hnangv. Gorngv mbuo buih biei gouv maaih deix naaic zoux hniev nyei orqc. Buih biei gouv, biei gouv nor ninh gengh buih camv nyei. Liuz mbuo aqc duqv buih hnangv naaic nor mienh mv haih zorqv mv duqv nzuonx aqv orqc. Ninh mbuo zoux sou hnangv naaic nor mienh aengx hnangv nor mv baac mv haih zorqv nzuonx aqv nyungc aqv. Liuz mbuo nyei gorngv taux zuoqc nzuonx nyei jauv se hnangv naaic. Maaih deix naaic ninh mbuo nyei ga'naaiv ndortv mingh, mbuo maaih deix nzaaux duqv daaih, ninh mbuo nyei, maaih deix naaic ninh mbuo nyei hnyouv ganh nyungc ninh mbuo haiz oix longc ninh mbuo nzaaux nyei qaqv fai deix baav qaqv naaic mbuo zuoqc nzuonx. Naaiv nyungc naaic yietc ganh nyungc orqc, nyungc nor ganh nyungc zuoqc. Mv baac naaic nyungc naaic maiv jaaix ndongc haaix. Jaaix se dongh jaax yie gorngv mbuo maaiz maaic nyei ga'naaiv naaic. Maaic mingh mbuo haiz mv oix maaic mbuo aengx zuoqc nzuonx nor, ninh mbuo m'daaih tipv heuc mbuo tipv yietc buonc jaax, fai maaih deix tipv biei gouv, buo gouv, i gouv yaac maaih orqc. Hnangv nor mbuo zuoqc nzuonx nyei jauv naaic ninh mv zeiz haic. Liuz aeqv, dongh naaic deix naaic se benx mbuo nyei pou-tong nyei baamh gen nyei jauv hnangv, zuoqc nzuonx naaic ninh hnangv nor. Liuz aeqv, naaiv mbuo nyei maengc naaiv mv zeiz mbuo haaix dauh gorngv mbuo Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaiv, ninh mv zeiz zeix daaih ninh maaic mingh, ninh maaic mingh bun Saadaan. Yie gorngv naaic mbuo bieqc hnyouv nyei orqc. Mv zeiz maaic, ninh mv zeiz zeix daaih dorh mingh maaic bun Saadaan mingh. Ninh zeix mbuo baamh mienh daaih, mbuo baamh mienh mv muangx waac, liuz mbuo cuotv Tin-Hungh liuz, wuov nzunc hnoi ei mbuo nyei eix, mbuo oix mingh haaix mbuo mingh, liuz mbuo mv maaih Tin-Hungh daaih, wuov mbuo mv longc Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv. Aeqv, mbuo kungx hnamv jienv mingh hnangv. Liuz mingh gorngv dongh wuov mbuo dauh dauh baan wuov, yie hiuv duqv gorngv dongh wuov dauh dauh cuotv liuz Tin-Hungh, cuotv mingh Tin-Hungh, mv sienx Tin-Hungh, mv zaangc Tin-Hungh dauh naaic, ninh cuotv mingh mv baac ninh jiez gorn naaic ninh cuotv mingh nzutc baav naaic ninh corc aengx hnamv taux nyei. Liuz cuotv mingh da'nyeic hnoi ninh nyei dorn ninh nyei sieqv la'haic lorz mv maaih aqv. Ninh nyei dorn ninh nyei sieqv ninh nyei fun faqv la'haic mv maaih aqv. Mv maaih Tin-Hungh kuangx taux ninh mbuo nyei hnyouv mi'aqv. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo ninh cuotv mingh ninh zaangc haaix nyungc nor, dongh wuov nyungc naaic ninh da'haiz haaix jangx ninh nyei die daaih zaangc jienv wuov nyungc daaih nor, daaih dongh wuov nyungc hnangv. Ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh dongh haaix dauh nyei. Liuz aeqv, Tin-Hungh naaic ninh mv zeiz zoux daaih zeix mbuo daaih ninh maaic cuotv mingh. Aeqv, Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih naaic mbuo ganh biaux ninh hnangv. Mbuo biaux mingh nyei mienh naaiv zuoqc nzuonx se hnangv jaax yie gorngv nor nzaaux daaih oc. Saadaan mbuo ganh mingh, ziux mingh buatc bun Saadaan buatc, mingh ganh bun wuov Saadaan nzaaux mbuo mingh oc. Nzaaux mbuo mingh liuz aeqv, mbuo mv haih nor zoux, mbuo da'kungx bun ninh longc jienv mbuo hnangv oc. Bun ninh longc jienv hnangv yietc norm mbuo nyei điện thoại fai naaiv mienh nzaaux dorh mingh longc gau ziouc longc waaic nzengc. Mv baac mienh daaih longc hnangv mbuo mv hiuv. Mienh mv gorngv mbuox mbuo, mbuo yaac mv hiuv. Se gorngv mienh gorngv mienh oix longc zinh camv nyei cingx daaih zuoqc duqv nzuonx, yie cingx bun meih nor, wuov nzunc hnoi nor mbuo yaac nzutc baav ba'laqc jaaix jiex ndaangc mingh gauh camv wuov norm ga'naaiv mingh nor, mbuo mv haih longc aqv, mbuo mv haih zuoqc aqv nor, mbuo daaih bun wuov dauh mienh longc aqv. Liuz Tin-Hungh zeix mbuo daaih, mbuo m'daaih hnangv nor, Saadaan zorqv mingh longc. Tin-Hungh ninh mv maaih haaix nyungc za'eix zuoqc mbuo nzuonx aqv nor, mbuo m'daaih mv haih duqv nzuonx aqv oc. Hnangv naaiv douc Ging-Sou gorngv nor. Liuz yiem naaiv 14 wuov yiemc wuov ninh gorngv, ninh nyei Dorn, Zuoqc mbuo nzuonx daaih se ninh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo mingh zoux Saadaan nyei nouh, mbuo zoux zuiz ndongc haaix waaic, ndongc haaix kouv, ndongc haaix nyei laih hlopv, ziex ziex nyungc Tin-Hungh heuc mbuo mv dungx zoux nyei jauv. Liuz aeqv, mbuo zungv zoux, mbuo zungv mingh borngz jienv mingh hnangv, mbuo mv hiuv. Aeqv, buatc mienh zoux nyei jauv naaic mv maaih deix mbuo nyei nqorngv-famv naaic daaih hnangv nduov, mv maaih haaix nyungc ga'naaiv njimv, mv maaih haaix nyungc ga'naaiv kuatv mbuo nor, mbuo zoux nyei naaic mbuo mangc buatc nyei hnangv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh mbuox mbuo, mv dungx zoux nyungc, mv dungx zoux nyungc, zoux naaic dorngc Tin-Hungh. Liuz aeqv, dongh wuov mv sienx Tin-Hungh nyei deix jauv naaic ninh mbuo gorngv, aav, naaic ninh mbuo gengh zien buatc naaic ninh gengh mv maaih nyungc naaiv, naaic haih dorngc haaix dauh niaa. Dongh deix aqv, dongh naaic deix jauv naaic, mbuo mangc buatc nor mbuo daaih, ninh mbuo zoux naaic gengh mv benx, dorngc Tin-Hungh nyei waac. Yiem naaiv Ging-Sou njaaux mbuo wuov, mbuo buatc ninh mbuo gengh zoux naaic gengh waaic haic, mv benx. Mv baac ninh mbuo nor haiz hnangv mbuo nyei jaax-zei waac gorngv nor mbingh tuangx hnangv oc, haiz mv benx haaix nyungc wuov nyungc aqv. Mv benx haaix nyungc daaih haiz baengh orn nyei, haiz kuh zoux nyei hnangv. Zoux liuz daaih mv haiz maaih haaix nyungc daaih kuangx ninh mbuo nyei hnyouv oc. Liuz Tin-Hungh buatc mbuo hnangv naaic nor zoux jienv waaic nyei sic mingh. Tin-Hungh buatc mbuo bun Saadaan longc jienv mbuo mingh, naaic mv maaih haaix nyungc za'eix aqv. Ninh ginv yietc guanh mienh benx Yiutai Mienh wuov jauv mienh wuov, ninh ginv naaic jauv mienh daaih, ninh mv bun mingh, mv bun mingh muoqv zuqc laih hlopv nyei zuiz. Aeqv, ninh mbuo nduov wuov, dongh naaic jauv mienh hnangv, mv baac ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo mingh zoux naaiv zoux wuov, mingh jiez gorn naaic, ninh mbuo buangh zuqc sic Tin-Hungh buatc ninh mbuo mingh nzengc aqv. Nduov wuov, cuotv nzengc Tin-Hungh aqv, mv gan Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh aengx daav yietc nyungc za'eix. Tin-Hungh aengx mv bun ninh mbuo cuotv nzengc. Tin-Hungh aengx daav yietc nyungc za'eix bun yietc dauh ninh nyei douc waac mienh naaic douc jienv mingh, mv bun ndortv, mv bun nduov wuov guangc Tin-Hungh, mv bun namx Tin-Hungh. Bun wuov dauh douc waac mienh aengx dorh Tin-Hungh nyei waac douc bun ninh mbuo, dorh ninh mbuo, liuz ninh mbuo aengx maanc-maanc nyei nzuonx, bun ninh mbuo buangh zuqc sic hniev nyei ziex nyungc nyei jauv. Liuz ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh aengx jouh daaux nqaang daaih jouh heuc Tin-Hungh. Tin-Hungh ziouc daaih aengx zuoqc ninh mbuo yietc nzunc. Hnangv naaiv mbuo buatc taux mv jauv mienh, Tin-Hungh mv maaih jauv mienh, Tin-Hungh ginv jauv mienh daaih nor, mbuo hnamv daaih mbuo yiem naaiv lungh ndiev, Tin-Hungh maaih ganh nyungc za'eix zuoqc mbuo nyei mv baac yie hnamv daaih maiv ndongc naaic, mv ndongc naaic hec oc, mv ndongc naaic hec. Liuz mbuo buatc taux naaic jauv mienh, Tin-Hungh bun ninh mbuo daaih baeng jienv gorng, mv bun ninh mbuo wuov guangc Tin-Hungh. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh longx nyei, yiem cuotv seix daaih mingh doqc sou, ninh mbuo daaih hoqc Tin-Hungh nyei waac, hoqc Tin-Hungh nyei leiz yiem naaiv Ging-Sou, Tin-Hungh njaaux nyei jauv hnangv. Mv baac ninh mbuo cuotv daaih njang hnoi hlo daaih, ninh mbuo nyei nqorngv-famv ga'lengc aqv. Liuz ninh mbuo aengx mingh jiez gorn mingh zoux zuiz. Maaih dauh baav naaic benx zoux hlo nyei mienh orqc. Ninh mbuo liemh daaih Yiutai Mienh mbuo buatc taux, beiv taux wuov yietc dauh Saulo Hungh wuov orqc, ninh yaac dauh dauh Tin-Hungh liemh daaih bun ninh, ninh yaac fih hnangv nyei gunv zoux gunv zoux gunv zoux, ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh aengx zorqv ninh cuotv, ninh aengx liemh Ndaawitv faaux daaih. Ndaawitv zoux jienv hungh liuz wuov hnoi, wuov nzunc hnoi Ndaawitv aengx zoux dorngc deix Tin-Hungh. Mv baac Ndaawitv nor, hnangv mbuo mangc nor ninh benx gauh dunh yunh deix wuov dauh hungh mv bei orqc. Liuz aeqv, jiex mingh Saa^lo^morn yaac Tin-Hungh bun ninh jiez gorn naaic ninh hnamv Tin-Hungh nyei. Ninh gunv zoux gunv zoux, mbuo buatc ninh longc auv camv nyei liuz aeqv, wuov longc deix auv daaih naaic, ninh nyei auv naaic maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Maaih deix naaic mv zaangc Tin-Hungh nyei mienh. Wuov zanc ninh mbuo gorngv mv zaangc orqc, mv zaangc Tin-Hungh nyei mienh, mingh zaangc zienh nyei mienh hnangv. Liuz longc wuov norm guoqv, longc wuov norm guoqv nyei hungh diex nyei sieqv daaih liuz, wuov norm guoqv nyei hungh naaic ninh zaangc wuov nyungc zienh nor, ninh nyei sieqv naaic ninh gorngv, Aav, yie mbuo oix zaangc yie mbuo nyei guoqv zaangc nyei zienh fai oix zaangc yie mbuo nyei ong-taaix, yie mbuo nyei diex maa nyei wuov ei-douh, oix zoux, oix zaangc yie mbuo nyei buoqc zaangc hnangv, yie mbuo mv oix zaangc meih nyei Tin-Hungh. Liuz ninh mbuo zoux zienh fangx ziex nyungc ziex nyungc daaih zaangc jienv, zaangc jienv, zoux bun ninh mbuo nyei guoqv laih hlopv orqc. Tin-Hungh aengx dingc zuiz zorqv ninh mbuo nyei deix zienh fangx naaic mborqv waaic nzengc, bun yietc dauh Tin-Hungh douc, bun yietc dauh douc waac mienh zorqv deix zienh fangx mborqv waaic nzengc. Wuov nzunc hnoi Yiutai Mienh aengx jiez sin yietc nzunc hnangv naaic nor. Aeqv, Ziouv Yesu, mbuo buatc taux Tin-Hungh kungx naaic buoqv jauv naaic, mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux buoqv jauv naaic, ninh mbuo wuov mv haih dunh yunh orqc, mv haih dunh yunh. Liuz aeqv, Tin-Hungh cingx daaih fungx naaiv Ziouv Yesu, Tin-Hungh nyei Dorn, njiec taux naaiv baamh gen daaih zuoqc mbuo, zuoqc mbuo nzuonx. Da'yietv nyungc mbuo buatc longc maaih maengc nyei jauv nyei ga'naaiv yiem naaiv lungh ndiev nor, mbuo buatc taux yiem naaiv Hipv^lu Sou gorngv, mbuo daaih kuaai caux yie kuaai naaiv Hipv^lu Sou daaih. Kuaai naaiv Hipv^lu Sou 9 zaang lorqc. Bieqc daaih yie mbuo doqc Ging-Sou oc. 9 zaang 22 yiemc wuov oc. Mbuo caux yie kuaai Ging-Sou yiem naaiv 9 zaang 22 wuov yiemc. Daaih mbuo mangc gaax zuoqc nyei jauv naaic ninh hnangv haaix nor oc. Aeqv, mbuo buatc taux wuov yiem norm ziangh hoc yiem jaax lungh ndiev naaic, Tin-Hungh, mbuo lungh ndiev mienh, maanc fingx mienh naaic maiv hiuv duqv Tin-Hungh. Ninh mbuo zaangc Tin-Hungh mv baac ninh mbuo zungv maaih sic fai maaih haaix nyungc jauv nor, ninh mbuo hiuv duqv gorngv naaic Tin-Hungh benx wuov deix mienh naaic hiuv duqv naaic Yiutai Mienh ninh mbuo zaangc Tin-Hungh longx, Tin-Hungh maaih qaqv nor, ninh mbuo mingh caux ninh mbuo zaangc naaic hnangv. Liuz aeqv, jiex daaih liuz, wuov lungh ndiev mienh naaic mv hiuv. Aeqv, Yiutai Mienh nor, ninh mbuo zaangc jienv mingh yiem Mose wuov jaax lungh ndiev, Tin-Hungh heuc ninh mbuo longc wuov yungh, mbuo buatc taux Nzamc Leiz-Latc nyei sou wuov oc, wuov Lewi Sou caux Nzamc Leiz-Latc nyei sou wuov, ninh mbuo ninh gorngv taux, yiem Longx Ngaengc Waac wuov ninh gorngv taux nyungc-nyungc naaic ninh mbuo longc maengc oc, longc maengc, longc wuov maaih maengc nyei ga'naaiv, longc maaih qiex, maaih maengc, maaih nziaamv nyei ga'naaiv oc, daaih cingx daaih haih fiqv duqv mienh nyei zuiz. Liuz ih hnoi mbuo daaih mangc taux yiem naaiv Hipv^lu Sou, yiem naaiv Siang-Ngaengc Waac ninh gorngv taux yiem Longx Ngaengc Waac nyei dorngx oc. Yiem naaiv 22, Hipv^lu Sou 9 zaang 22 yiemc, mbuo nyei sou-pin yiem 1785 wuov pin, yiem naaiv mbuo nyei mbiaauc bung buoz wuov, ga'ndiev juoqv wuov oc. 22 naaiv yiemc ninh gorngv hnangv nor, ziux leiz-latc nor, aav lamh deix nyungc-nyungc oix zuqc longc nziaamv, longc nziaamv cingx daaih haih saax duqv cing-nzengc. Maiv maaih nziaamv liouc cuotv nor, Tin-Hungh yaac maiv haih guangc mienh nyei zuiz. Ni oc, mbuo buatc taux ei naaic deix leiz-latc nyei sou, Tin-Hungh jiez gorn bun wuov daav nyei da'yietv nzunc za'eix, ninh dorh saeng-kuv oc. Ninh buatc mbuo baamh mienh loz-hnoi naaic mbuo nyei ong-taaix gux-taaix ngaeqv, Aa^ndam Haawaa mbuo zoux liuz zuiz cuotv daaih naaic nqa'haav mbuo buatc taux wuov Kaa^in caux Aa^mben yaac dorh saeng-kuv, dorh wuov Tin-Hungh bun norm za'eix ninh mbuo oc, bun norm za'eix ninh mbuo, dorh saeng-kuv dorh ninh mbuo nyei gaeng-zuangx mingh wuov zieqc Tin-Hungh oc. Naaic Tin-Hungh mv longc naaic, mv baac ninh mbuo, Tin-Hungh bun norm za'eix daaih hnangv jangx bun ninh mbuo mv guangc Tin-Hungh oc, ninh mbuo maaih norm hnyouv kuangx jienv Tin-Hungh, zorqv m'deix jauv daaih fiqv zuiz hnangv div hnangv oc, div bun cing gorngv ninh mbuo longc naaic cingx daaih haih fiqv duqv zuiz fai haih tengx ninh mbuo, Tin-Hungh mangc gaax ninh mbuo zoux naaic za'gengh longc hnyouv fai mv longc hnyouv oc. Ei naaic deix jauv naaic mbuo buatc taux naaic longc deix jauv nor, hnangv nduov jiez gorn naaic mbuo buatc ninh mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei hnyouv zoux oc, ziepc zuoqv nyei hnyouv zoux. Ei naaiv deix leiz-latc nor ninh mbuo oix zuqc longc nziaamv, longc nziaamv se oix zuqc maaih maengc nyei ga'naaiv ninh cingx cuotv nziaamv. Ninh mbuo longc ngongh, ba'gi yungh, norqc nyungc-nyungc, mbuo buatc taux ninh mbuo zoux nyei yietc nyungc yietc nyungc nyei wuov, yiem wuov Lewi Sou oc, ninh mbuo fiqv zuiz nyei jauv naaic, ninh mbuo zoux fongc horc nyei jauv naaic, ninh mbuo buov ziec nduov wuov weic buov ziec weic fiqv zuiz, buov ziec weic nduov wuov fongc horc yaac daaih longc maaih nziaamv daix daaih longc wuov ba'gi yungh fai longc ngongh, ngongh gouv, Tin-Hungh mbuox ninh mbuo longc longx jiex wuov dauh. Ninh zoux weic haaix diuc ninh mbuo gorngv longc, oix zuqc longc longx nyei ga'naaiv, longc saeng-kuv yaac mv waaic fangx, yaac junc nyei, yaac maaih deix ninh mbuo yaac, Tin-Hungh aengx liemh daaih bun ninh mbuo maaih yietc nyungc gorngv longc daauh toi dorn, daauh toi mbuo nyei ngongh fai saeng-kuv yungz nyei daauh toi dorn daaih naaic dauh naaic daaih weic fungx bun Tin-Hungh, weic buov ziec bun Tin-Hungh. Naaic Tin-Hungh longc bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv naaiv meih mbuo nyei maengc naaic oix zuqc longc longx nyei jauv, meih mbuo nyei maengc ndongc naaic jaaix, ndongc naaic nyei jaaix, Ndongc naaic deix ga'naaiv naaic jaaix liuz aeqv, dongh wuov longx jiex nyei ga'naaiv naaic, mbuo nyei maengc naaic ndongc naaic. Mv baac mbuo mv hiuv nor, mbuo wuov mv muangx yie nyei waac nor, mbuo oix zuqc nduov wuov yie dingc zuiz nor, mbuo daaih oix zuqc kouv aqv oc. Hnangv naaic nor, mbuo oix zuqc longc naaic deix ga'naaiv cingx daaih haih duqv njoux cuotv mbuo nyei maengc oc, duqv ndutv mbuo nyei zuiz. Mv baac zien naaic ninh Tin-Hungh longc naaic zoux hnangv. Mv baac mbuo buatc Hipv^lu Sou naaiv, ninh mv haih ndutv ninh mbuo nyei zuiz, weic zeix ei jienv naaic zoux, ei jienv deix leiz-latc zoux. Tin-Hungh buatc naaic yaac aqc bun mbuo baamh mienh, maiv daan aqc hnangv, mv baac yaac bun mbuo zoux naaic yaac mv haih ndutv mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh buatc naaic mv haih ndutv mbuo nyei zuiz. Maaih deix mbuo buatc taux yiem naaiv ninh mbuo zoux naaic, wuov, zoux jienv mingh naaic ninh mbuo buatc taux naaic ninh mbuo maiv zeiz kungx za'gengh longc hnyouv zoux oc. Tin-Hungh buatc naaic mv zeiz za'gengh longc hnyouv zoux. Zoux maaih deix naaic hnangv yiem naaiv mbuo buatc taux ih hnoi mbuo nyei da'nyeic naaiv oc, maiv dunh yunh. Mbuo gorngv taux naaic zoux naaic mv dunh yunh oc, zoux m'deix jauv naaic ninh mv dunh yunh. Ih hnoi mbuo nyei da'nyeic norm fangx, da'nyeic norm qorng bun mbuo taux buatc taux gorngv zoux naaic ninh yaac mv dunh yunh nzengc. Maaih deix mv dunh yunh nzengc weic haaix diuc? Da'yietv nyungc mbuo buatc taux ninh mbuo wuov Tin-Hungh naaic ninh mv qiemx zuqc deix ga'naaiv. Tin-Hungh naaic ninh heuc mbuo zoux naaic, ninh bun mbuo hiuv duqv, hnangv jiex gorngv bun mbuo hiuv duqv mbuo nyei maengc naaic ndongc naaic jaaix, ndongc naaic longx, ndongc dongh deix ga'naaiv longx nyei deix ga'naaiv naaic hnangv. Liuz aeqv, Tin-Hungh ninh mv qiemx zuqc deix saeng-kuv, mv qiemx zuqc deix ga'naaiv yungh norqc haaix naaiv maaih nziaamv nyei ga'naaiv. Tin-Hungh mv qiemx zuqc naaic, Tin-Hungh mv longc naaic, weic zuqc ninh maiv qiemx zuqc naaic deix ga'naaiv oc. Liuz aeqv, ninh ndongc mbuo, bun mbuo baamh mienh zieqv duqv mbuo nyei maengc naaic ndongc naaic hnangv. Liuz aeqv, naaiv zoux naaic mv baac mbuo da'nyeic mbuo buatc taux naaic maaih haaix nyungc zoux m'deix jauv naaic maiv zeiz zien-zien nyei longc mbuo nyei hnyouv zoux. Aapv oc, maaih aapv nyei hnyouv, maaih aapv nyei jauv zoux hnangv oc. Mbuo buatc taux yiem wuov Hipv^lu Sou naaiv da'9 zaang 27, 28 yiemc wuov, mbuo daaih doqc deix mangc gaax oc. Mbuo buatc, mv zeiz oc. Yiem naaiv nduov wuov Matv^taai Sou oc, Matv^taai Sou wuov, Matv^taai Sou 27 zaang 39 mingh taux 44 yiemc. Mbuo buatc taux Tin-Hungh mbuo naaiv, mbuo gorngv taux naaic deix Tin-Hungh naaic ninh mv longc naaic deix ga'naaiv, ninh mv longc buov ga'naaiv, ninh bun mbuo, ninh zoux naaic deix ga'naaiv naaic dorh daaih an jienv naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc ndongc naaic jaaix ndongc naaic longx. Mbuo zuqc longc deix ga'naaiv daaih cingx daaih haih fiqv duqv mbuo nyei maengc, div duqv mbuo nyei maengc wuov nyungc wuov. Mv baac Tin-Hungh buatc naaic deix jauv naaic zoux deix jauv naaic ninh hnangv haaix nor? Da'nyeic naaic mbuo buatc taux zoux aapv mbuo hnangv oc. Aapv mbuo zoux, zoux gorn naaic ninh buatc mbuo aapv jienv mbuo zoux hnangv, mv maaih hnyouv mingh taux naaic mi'aqv. Hnangv mbuo sipv mienv, zaqc mbuo gorngv taux sipv mienv nyei jauv oc. Naaiv se mv zeiz gorngv daaih weic bun mbuo bieqc hnyouv dorngc. Hnangv mbuo sipv mienv wuov oc, sipv mienv mienh daaih sipv naaic mbuo biauv-ziouv naaic a'hneiv nyei fai? Mbuo mbouv cuotv mienv a'hneiv nyei fai? Maaih deix naaic a'hneiv gau, o, die maa nzuonx daaih lorz nyanc, sipv oc, ninh longc hnyouv nyei zoux. Maaih deix naaic youx gau, o, dauh ong aengx nzuonx daaih lorz nyanc loh, daaih wuov hoic mbuo loh. Naaiv jai maiv jai, dungz maiv dungz, diuv maiv diuv, ninh daaih loc nzuonx daaih lorz mbuo nyanc loh. Liuz aeqv, mbouv cuotv daaih nor, mv zoux ninh mv longx. Nzutc baav zoux liuz yaac longx nyei, nzutc baav zoux liuz yaac mv longx. Mv baac gorngv zoux mv gaux, oix zuqc aengx zoux jienv mingh. Liuz, zoux jienv mingh nor mbuo haiz a'hneiv nyei zoux fai? Yie sienx gorngv yiem naaiv mbuo maaih i biaa laanh, i biaa norm điện thoại yiem naaiv, mv baac aengx maaih deix wuov camv dauh mienh muoz nyei oc, camv dauh jiu-baang mienh muoz doic yiem naaiv, mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh yiem naaiv nyei. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv, yie sienx gorngv mbuo naaic maaih dauh baav naaic, yie sienx gorngv mbuo mv deix maaih mbu'ziex laanh yaac mv hiuv. Mv baac yie sienx gorngv mbuo, yie nor yie ganh gorngv yie nyei nza'hmien buonc, mbouv cuotv daaih nor, nzauh heix lorz mv duqv jai sipv. Yietc nyungc jauv. Da'nyeic nyungc, haiz gengh mv oix oc, gengh mv oix zoux, yaac mv maaih naaiv aapv jienv mbuo zoux hnangv, haiz qiex jiez jienv zoux hnangv oc. Za'gengh nyungc ga'naaiv mv maaih mienv naaic, mv maaih m'zing, Maaih mienh hnangv nor hemx. Mienv naaic mv maaih m'zing, mienv naaic mv buatc mienh jomc mienh, hnangv nor hemx. Ninh mv zeiz longc hnyouv zoux, aapv jienv zoux. Naaiv Tin-Hungh buatc mv deix jauv naaiv, longc saeng-kuv nyei nziaamv daix saeng-kuv daaih fiqv zuiz. Naaiv deix jauv naaiv yaac buatc aapv baamh mienh zoux hnangv, mv zeiz zien-zien nyei yiem mienh nyei hnyouv cuotv daaih. Maaih deix butv zoih nyei, ninh mbuo longc ngongh, longc mbu'ziex ngongh, mbu'ziex norqc go, mbu'ziex saeng-kuv ziec, ninh mbuo yaac buangv hnyouv nyei. Maaih deix mv maaih, da'hnangv naaiv wuov a'jang mbuo gorngv sipv mienv nor, aapv jienv zoux, aapv jienv ninh mbuo zoux, mv maaih yaac zuqc zoux oc. Za'gengh mv maaih, maaih nduqc dauh hnangv yaac oix zuqc dorh daaih zoux, mv zoux yaac mv duqv, mv zoux yaac nduov Tin-Hungh nyei leiz, leiz-latc yiem jienv naaiv gorngv, hnangv a'jang mbuo gorngv nor, longc nziaamv cingx daaih haih fiqv duqv mienh nyei zuiz, longc nziaamv cingx daaih haih bun mienh duqv ndutv zuiz. Hnangv naaic nor mv zoux yaac mv duqv, aapv jienv ninh mbuo longc ninh mbuo nyei hnyouv, maiv ziepc zuoqv hnyouv zoux oc. Aapv jienv ninh mbuo, Tin-Hungh buatc aapv jienv mienh zoux nyei jauv oc. Liuz aeqv, ei leiz hnangv. Da'nyeic kang naaiv mbuo buatc taux, da'faam naaiv mbuo buatc taux ei leiz zoux hnangv. Ei jienv leiz zoux taux ziangx hnangv. Zien hnyouv mv maaih, zien hnyouv gu'nyuoz mv maaih deix jauv, mv maaih naaic deix jauv zoux. Liuz Tin-Hungh buatc mbuo ei leiz zoux hnangv. Ei jienv leiz, oix zuqc ei jienv leiz-latc zueih yietv zueih nyeic zoux taux ziangx hnangv mbuo sipv mienv nor, mbouv cuotv daaih mbuo yaac oix zuqc hnangv haaix nor sipv. Liuz ei jienv wuov deix leiz sipv hnangv. Zien wuov biauv mienh naaic jiex jiex gau mienv oc, jiex jiex gau mienv. Mv baac Tin-Hungh buatc mbuo naaiv hnangv nor. Baamh mienh naaiv se gorngv maaih nyei wuov deix, hnangv jangx mbuo gorngv nor, ziepc zuoqv nyei hnyouv cuotv daaih nduov qiemx zuqc nyei mbuo daaih oix zuqc zoux aqv. Liuz mv maaih wuov deix aapv jienv ninh mbuo zoux, ei leiz zoux hnangv, ei jienv leiz zoux ziangx hnangv, hnyouv gu'nyuoz mv maaih mingh taux wuov, corc nzorng jienv Tin-Hungh, maaih deix nzorng jienv Tin-Hungh hnangv nor. Liuz da'faam, mbuo buatc taux Tin-Hungh longc gauh longx jiex nyei za'eix se dongh haaix nyungc? Tin-Hungh longc haaix nyungc gauh longx jiex nyei za'eix naaic dongh haaix nyungc? Mbuo buatc taux yiem naaiv wuov Yo^han Sou da'5 zaang, 19 zaang da'5 yiemc, caux Matv^taai Sou 27 zaang 32, 39 mingh taux 42 yiemc. Mbuo daaih doqc mangc gaax oc. Mbuo daaih doqc mangc gaax ninh gorngv haaix nyungc, dongh haaix dauh ninh longc haaix nyungc gauh dunh yunh nyei maengc daaih tengx mbuo oc. Aeqv, mbuo daaih buatc taux yiem naaiv 19 zaang, yiem ninh nyei sou-pin yiem 1591 wuov pin. Liuz mbuo buatc taux yiem wuov da'5 wuov yiemc, yiem mbuo nyei mbiaauc bung buoz yiem ga'ndiev juoqv wuov. Mbuo buatc taux naaiv douc Ging-Sou gorngv taux nyei jauv oc. Ziouv Yesu, ninh longc Ziouv Yesu gauh dunh yunh jiex nyei za'eix, gauh dunh yunh jiex nyei maengc daaih weic mbuo lungh ndiev mienh. Ninh zoux nyei gong, Tin-Hungh zoux nyei gong, Tin-Hungh daav nyei za'eix oc. Tin-Hungh bun daaih njiec daaih naaiv baamh gen daaih weic zoux haaix nyungc? Mbuo daaih mangc yiemc Ging-Sou gorngv, dangh mbuo mangc Matv^taai Sou oc. Yiem naaiv Ging-Sou hnangv nor gorngv, Yesu ziouc cuotv daaih yaac ndongx jienv longc njimv ciqv daaih nyei hungh ningv zuqv jienv lui-ndaauv luoqc. Bilaatv gorngv, Naaiv dongh naaiv laanh mienh aqv. Mbuo buatc taux weic haaix diuc yie gorngv taux naaiv? Weic Tin-Hungh paaiv mbuo nyei Ziouv Yesu gauh dunh yunh jiex nyei maengc, gauh dunh yunh jiex wuov dauh, zoux yietc nzunc hnangv ninh dorngx yietc liuz mi'aqv. Liuz aeqv, mbuo daaih buatc taux ninh njiec daaih naaiv baamh gen. Yie dorh mv norm dorngx naaiv se diqv dien zoqc zoqc nyei daaih bun mbuo mangc ndaangc. Liuz aeqv, dangh mbuo mingh mangc wuov maengx Matv^taai Sou liuz caux Hipv^lu Sou mbuo buatc gauh mengh baeqc jiex oc, gauh mengh jiex nyei nduov jauv. Yiem naaiv mbuo buatc taux Ziouv Yesu saqc-yaiv zuqc mienh gorngv nduov dorh wuov saqc-yaiv nyei waac daaih saqc-yaiv ninh. Liuz mbuo buatc taux Tin-Hungh fungx naaic dauh dunh yunh nyei Dorn njiec daaih oc. Liuz aeqv, bun mbuo teix mbuo nyei zuiz, fiqv mbuo nyei zuiz, zuqc mienh saqc-yaiv, zuqc mienh gorngv la'hlopv nyei waac, ziex nyungc nyei bun Ziouv Yesu. Liuz mbuo daaih mangc naaiv 27 zaang, Matv^taai Sou 27 zaang oc. 27 zaang 39 yiemc mingh taux 44 yiemc wuov. Aeqv, mbuo buatc taux Tin-Hungh paaiv naaiv dauh dunh yunh nyei Dorn, Ziouv Yesu, njiec taux naaiv baamh gen daaih weic teix mbuo nyei zuiz. A'jang mbuo buatc taux Tin-Hungh buatc wuov deix leiz, longc saeng-kuv, longc nyungc ga'naaiv, longc benx leiz hnangv, zoux gau mienh zoux benx leiz mi'aqv, maiv longc ziepc zuoqv nyei hnyouv aqv. Mv nzunc hnoi Tin-Hungh daav za'eix fungx Ziouv Yesu Giduc njiec taux naaiv baamh gen daaih weic teix mbuo nyei zuiz, weic fiqv mbuo nyei zuiz. A'jang mbuo buatc wuov, Ko^lo^si Sou da'yietv zaang 14 wuov yiemc wuov, setv mueiz wuov ninh gorngv, Ziouv Yesu ndoqc Dorn weic daaih guangc mbuo nyei zuiz. Ziouv Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx se weic bun Ziouv Yesu daaih teix mbuo nyei zuiz. Mbuo buatc taux yiem naaiv Matv^taai Sou, Ziouv Yesu njiec taux naaiv baamh gen daaih, baamh mienh yaac fih hnangv nyei maiv zieqv ninh. Yiutai Mienh mv zieqv ninh. Weic haaix diuc ninh mbuo mv zieqv? Weic zuqc ninh mbuo hnangv a'jang mbuo gorngv nor, longc naaiv saeng-kuv nyei jauv ziec ninh mbuo laaic duqv naaic se benx dunh yunh aqv, benx fiqv duqv nzengc ninh mbuo nyei zuiz. Ninh mbuo haaix zanc hnangv nor zoux liuz nor, ninh mbuo duqv ndutv zuiz aqv. Mv baac ninh mbuo zoux naaic hnangv haaix nor, oix zuqc hnyangx-hnyangx, hnoi-hnoi, norm-norm leiz-baaix fai haaix zanc zoux dorngc zuiz, oix zuqc dorh saeng-kuv daaih ziec, oix zuqc dorh saeng-kuv daaih fiqv, oix zuqc longc saeng-kuv nyei nziaamv zaah ninh mbuo nyei zuiz. Hnangv naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh buatc maiv dunh yunh nyei maengc, maiv dunh yunh yiem naaic maiv dunh yunh nyei jauv. Liuz ninh bun Ziouv Yesu Giduc njiec daaih naaiv baamh gen daaih, weic bun mienh saqc-yaiv, weic bun mienh nqemh ninh, weic bun mienh zieqv mv duqv ninh, weic bun mienh maiv zipv ninh. Mv baac nqa'haav setv mueiz Tin-Hungh bun lungh ndiev mienh zieqv duqv ninh benx dunh yunh nyei wuov nyungc leiz, benx dunh yunh nyei wuov nyungc leiz. Mbuo daaih mangc gaax dunh yunh nyei leiz naaiv maaih haaix nyungc wuov daaih taux mbuo, bun mbuo zieqv duqv orqc. Yiem naaiv 39 naaiv yiemc, Matv^taai Sou 27 zaang 39 yiemc, sou pin yiem yietc cin wuov, 1455 naaiv pin. Mbuo daaih mangc gaax orqc. Yiem naaiv ninh gorngv jiex jauv nyei mienh ki ninh hnangv, hmuangx jienv m'nqorngv gorngv, Aa, meih oix caeqv zaangc Tin-Hungh nyei biauv, nqa'haav buo hnoi aengx ganh ceix jiez daaih ni? Njoux meih ganh maah, meih ganh aqv. Njoux meih ganh aqv maah. Se gorngv meih, se gorngv yie duqv mangc gorngv duqv mingh taux ndau nyei. Nqa'haav buo hnoi aengx ganh ceix jiez daaih ni? Njoux meih ganh aqv. Se gorngv meih zoux Tin-Hungh nyei Dorn, njiec ziepc nzaangc jaax daaih maah! 41, sai mienh jeiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng caux mienh gox fih hnangv nyei jatv ninh. 42, ninh mbuo gorngv ninh njoux duqv mienh mv baac maiv haih njoux ninh ganh, ninh ganh orqc. Ninh zoux I^saa^laa^en Mienh nyei hungh. Se gorngv ninh ih zanc yiem ziepc nzaangc jaax njiec daaih, yie mbuo ziouc sienx ninh aqv. 43, ninh kaux Tin-Hungh yaac gorngv ninh zoux Tin-Hungh nyei Dorn. Wuov nyungc mbuo mangc gaax, Tin-Hungh ih zanc za'gengh oix njoux ninh fai, fai maiv njoux? 42, liemh ding ninh nyei ga'hlen wuov deix zaqc baeng fih hnangv nyei, fih hnangv nyei gorngv ki ninh. Mbuo buatc taux naaiv, Tin-Hungh longc wuov dauh dunh yunh nyei mienh, benx dunh yunh nyei maengc. Dunh yunh nyei maengc mbuo mangc taux da'faam naaiv kang, mbuo mbuo nyei hoc-dauh gorngv da'faam naaiv, Tin-Hungh buatc ei jienv leiz-latc nor, zoux nor hnangv jiex gorngv nor, maiv maaih dunh yunh nyei maengc. Kungx ei leiz hnangv, yaac benx aapv jienv zoux hnangv. Liuz naaiv nzunc hnoi Tin-Hungh bun wuov dauh dunh yunh nyei Dorn, Ziouv Yesu, njiec taux naaiv baamh gen. Mbuo mangc gaax ninh hnangv haaix nor dorh daaih fiqv mbuo nyei zuiz, dorh daaih hnangv nor dorh daaih zuoqc mbuo. Mbuo buatc taux mv douc Ging-Sou gorngv, ninh bun njiec taux naaiv baamh gen daaih naaiv, Yesu Giduc maiv zeiz weic oix gunv naaiv norm baamh gen. Ninh njiec daaih naaiv ninh oix wuov njoux lungh ndiev mienh. Ninh oix kuaaiv jauv dorh lungh ndiev mienh nzuonx daaih sienx ninh, dorh lungh ndiev mienh nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei mienh. Liuz aeqv, ninh mbuo laaic duqv ninh njiec taux naaiv baamh gen oix gunv naaiv baamh gen nyei guoqv. Liuz aeqv, ninh mbuo zorqv daaih hnangv nor saqc-yeiv, zorqv daaih hnangv nor zoux doqc, zorqv daaih hnangv nor ding jienv ziepc nzaangc jaax taux daic mingh. Dongh naaiv deix saqc-yeiv nyei jauv, dongh naaiv deix wuov ki jatv ki nyei mienh, mv deix yietc zungv mienh naaiv, maiv daan gorngv yiem wuov souv jienv ga'ndiev wuov deix mienh hnangv. Mbuo buatc taux ding jienv gu'nguaaic ziepc nzaangc jaax wuov deix janx-zaqc, yaac caux jienv ninh ding jienv wuov ga'hlen wuov deix zaqc baeng wuov, zungv ki ninh oc. Gorngv meih njoux meih duqv meih ganh nor, liemh yie njoux njiec mingh oc. Hnangv nor, ninh laaic duqv Ziouv Yesu naaic benx yietc dauh hungh daaih weic njoux ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh biaux ndutv wuov Lomaa hungh jaa zoux nyei, gunv ninh mbuo nyei guoqv nyei ziangh hoc, ninh mbuo haiz youx haic, oi haic norm leiz. Liuz mv baac Ziouv Yesu daaih naaic njoux mbuo lungh ndiev mienh nyei lingh wuonh, ninh mv zeiz njoux naaic. Hnangv naaic, ninh mbuo zorqv Yesu daaih ding jienv naaic, jatv ki dongh mv deix jauv naaiv, Tin-Hungh longc naaiv deix dunh yunh nyei maengc daaih zuoqc mbuo lungh ndiev mienh nzuonx, zuoqc mbuo dongh wuov haaix dauh goiv hnyouv daaih sienx kaux ninh wuov deix, ninh duqv yietc liuz nyei maengc oc. Liuz mbuo buatc taux zuoqc nyei jauv wuov, fungx maaih maengc nyei ga'naaiv se Ziouv Yesu benx wuov jaaix jiex nyei yietc nyungc ga'naaiv. Mienh nyei maengc, zinh ndaangc Tin-Hungh longc saeng-kuv nyei maengc weic fiqv mbuo nyei zuiz. Nqa'haav naaiv Tin-Hungh mv longc aqv. Tin-Hungh daav naaiv norm za'eix longc ninh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu nduqc dauh, njiec taux naaiv baamh gen daaih, weic longc mienh caux mienh nyei maengc, weic div bun mienh zieqv duqv gorngv yie zoux naaiv dunh yunh aqv. Mv nzunc hnoi haaix dauh daaih goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu, wuov dauh duqv Ziouv Yesu nyei nziaamv, nzaaux nzengc meih mbuo nyei zuiz yietc siangx hnangv dorngx yietc liuz. Mbuo daaih doqc deix wuov Hipv^lu Sou 19 zaang 27, 28 yiemc. Mbuo caux jienv yie kuaai daaih doqc oc. Hipv^lu 19 zaang 27. Mv zeiz 19 oc, da'juov zaang hnangv oc. Da'juov zaang 27 taux 28 yiemc. Yie wuov ganh fiev dorngc oc. Yiem sou pin yiem 1786 wuov pin, yiem mbuo nyei zaaix jieqv buoz ga'ndiev mbu'ndongx deix wuov oc. Hipv^lu da'juov zaang 27 yiemc, daaih dongh jang mbuo doqc wuov zaang, jang mbuo doqc 22, nzunc hnoi mbuo doqc 27, 28 yiemc. Mbuo buatc taux yiem naaiv mbuo dauh dauh mienh zungv maaih nzunc daic oc. Naaiv Ging-Sou gorngv mbuo dauh dauh mienh zungv maaih nzunc daic, nqa'haav zuqc Tin-Hungh dingc siemv zuiz. Mbuo dauh dauh mienh zungv maaih nzunc daic. Mbuo nyei norm daic naaic biaux mv ndutv. Liuz mbuo daic mingh hnangv haaix nor? Se gorngv mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh naaic hnangv nor, mv sienx kaux Yesu ndoqc Dorn hnangv nor, nqa'haav zuqc Tin-Hungh siemv dingc zuiz, siemv mbuo nyei zuiz, dingc mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh, Ging-Sou maaih ziex norm dorngx gorngv nyei, mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc, zuqc ndortv deic nyuoqc, zuqc ndortv yietc liuz zieqc jienv nyei douz-kuaaiv. Se gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh njoux mbuo yiem naaic cuotv daaih, yiem douz-nzauc nyopv cuotv daaih. Mbuo sienx kaux Yesu Giduc, a'jang mbuo buatc baamh mienh ki wuov dauh Ziouv, Tin-Hungh bun daaih zuoqc mbuo lungh ndiev mienh dauh Ziouv. Liuz aeqv, mbuo haih duqv ndutv mbuo nyei deix zuiz, haih duqv fiqv ndutv mbuo deix zuiz. Liuz mbuo haih duqv njoux, haih duqv yiem douz. Tin-Hungh yiem wuov douz longc Yesu gauh jaaix jiex jiem, gauh jaaix jiex ziex nyungc zienh zou zuoqc mbuo nzuonx daaih, maiv zeiz jiem mv zeiz nyaanh nyei ga'naaiv, maengc nyei ga'naaiv, daaih fiqv mbuo nyei zuiz, dorh mbuo nzuonx daaih yiem wuov domh za'nzauc nyopv cuotv daaih oc. Mbuo haiz gamh nziex nyei fai? Yiem za'nzauc nyopv cuotv daaih oc. Mbuo hungx jienv za'nzauc mingh aqv, mv gaengh ndortv mv baac mbuo daaih hungx jienv wuov mingh hnangv. Liuz Tin-Hungh zorqv mbuo yiem naaic dangv mbuo cuotv daaih, mv bun mbuo mingh zuqc ndortv naaic. Mbuo a'hneiv nyei fai? A'hneiv gorx oc. Mbuo haiz duqv Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih mv zuqc mingh naaic. Mbuo za'gengh a'hneiv haic, mv baac dongh wuov maaih camv nyei mienh muoz, mbuo mv gaengh duqv zipv, mv gaengh duqv haiz, mv gaengh duqv, maaih deix duqv haiz mi'aqv, mv gaengh oix sienx, mv gaengh hiuv duqv dingc Tin-Hungh, mbuo mv oix sienx Tin-Hungh wuov deix. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo. Tin-Hungh dangv meih mbuo cuotv daaih. Ih hnoi Ziouv Yesu zuqc daic benx yietc dauh dunh yunh nyei maengc weic fiqv mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz aqv. Yie mbuo oix zuqc nzuonx daaih zipv Yesu, sienx kaux Yesu, bun mbuo nyei Ziouv nzaaux mbuo nyei zuiz, bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh dangv mbuo yiem douz-koiv cuotv daaih bieqc mingh yiem wuov Tin-Hungh laengz gorngv maaih norm guoqv yietc liuz yiem wuov tin-dorngh matc gouv matc doic, maiv zuqc kouv, maiv zuqc nzauh, maiv zuqc nyiemv, yaac maiv zuqc douz buov naaiv norm deic-bung oc. Mbuo dauh dauh duqv mingh naaic. Liuz wuov, dongh naaiv dauh dunh yunh nyei Ziouv, mbuo mangc gaax yiem 28 wuov yiemc ninh gorngv, fih hnangv nyei Giduc zuqc ziec yietc nzunc hnangv weic teix mienh maanh nyei zuiz. Ninh aengx oix daaih da'nyeic nzunc, maiv zeiz weic teix mienh nyei zuiz. Ninh daaih weic njoux ging hnyouv zuov ninh wuov deix mienh hnangv. Dongh naaic deix hnangv. Ziouv Yesu, dunh yunh nyei Ziouv, njiec daaih naaiv baamh gen, Tin-Hungh mbenc norm za'eix bun Ziouv Yesu, dunh yunh nyei Ziouv, njiec taux naaiv baamh gen daaih weic njoux mbuo, fiqv mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih oc, bun zuqc mienh gorngv ki, bun mienh zorqv mingh ding ziepc nzaangc jaax. Daic se weic Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh zoux ziangx ninh nyei gong. Tin-Hungh longc ninh, ninh dorh mv dauh dunh yunh nyei Ziouv, dunh yunh nyei maengc daaih weic fiqv mbuo nyei lungh ndiev mienh nyei zuiz, yiem zuiz wuov deix, zuqc dingc zuiz wuov deix mienh, zuqc hnangv jai gorngv nor hungx jienv douz nyei domh za'nzauc mingh wuov deix mienh. Liuz aeqv, dangv mbuo yiem naaic cuotv daaih, zuoqc mbuo yiem naaic cuotv daaih, haaix dauh daaih zipv sienx Yesu Giduc nyei nziaamv, nzaaux nzengc, saax nzengc ninh nyei zuiz, fiqv nzengc ninh nyei zuiz, Ziouv Yesu zuoqc yietc nzunc dorngx yietc liuz, maiv zuqc aengx longc ganh nzunc, maiv zuqc longc ganh dauh, maiv zuqc longc ganh nyungc za'eix. Cuotv liuz mbuo oix zuqc longc hnyouv nyei sienx, longc hnyouv nyei zipv ninh, longc hnyouv nyei ziepc zuoqv nyei hnyouv sienx ninh. Maiv zeiz hnangv fih ndaangc nor, longc leiz aapv jienv. Ih zanc mbuo sienx nyei yaac maaih nyei orqc. Zinh ndaangc ninh mbuo longc saeng-kuv ziec, ninh mbuo yaac oix zuqc aapv jienv zoux. Maaih deix aapv jienv zoux, maaih deix ei leiz zoux hnangv. Mbuo ih zanc mbuo yaac maaih sienx daaih yaac maaih ei leiz sienx nyei. Liuz mbuo oix zuqc muangx longx orqc. Mbuo mv dungx ei leiz sienx. Mbuo oix zuqc ei longc hnyouv wuov sienx, longc hnyouv sienx, longc hnyouv zaangc, longc hnyouv sienx Tin-Hungh, longc hnyouv nzongc nzengc hnyouv, nzongc nzengc qaqv sienx mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Maiv zeiz ei leiz ei beih zaangc. Mienh zoux mbuo ei jienv zoux, mienh zoux mbuo caux jienv mienh zoux hnangv. Mv dungx hnangv naaic. Mbuo sienx kaux Yesu Giduc nyei mienh benx dunh yunh nyei mienh, dunh yunh nyei maengc daaih zuoqc mbuo, mbuo benx dunh yunh nyei wuov dauh Ziouv zuoqc nzuonx daaih aqv. Ih hnoi mbuo duqv benx dunh yunh wuov dauh Ziouv zuoqc nzuonx daaih aqv. Mienh muoz, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo ih hnoi mbuo duqv nyei Ging-Sou nyei waac, hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu benx dunh yunh nyei Ziouv zuoqc mbuo nzuonx daaih. Liuz mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo mv dungx hnamv haaix nyungc camv aqv orqc. Mbuo kungx hnamv jienv gorngv maaih hnoi yie duqv caux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc yiem wuov tin-dorngh nyei guoqv hnangv naaic nor hnangv, njien-youh nyei guoqv. Tin-Hungh zorqv mbuo yiem douz-nzauc cuotv daaih, dangv mbuo yiem douz-nzauc ih zanc bieqc wuov tin-dorngh wuov diuh jauv, bieqc njang-laangc wuov diuh jauv, bieqc njien-youh wuov diuh jauv mi'aqv. Mbuo mv zuqc yiem wuov deic nyuoqc wuov diuh jauv, mbuo mv zuqc mingh deic nyuoqc diuh jauv aqv. Mbuo se gorngv mbuo nyei m'zing njipv mbuo mingh Tin-Hungh wuov, mbuo nyei m'zing njipv mbuo mv mingh deic nyuoqc aqv. Hnangv nor laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac. Tov Tin-Hungh bun mbuo haih duqv zipv yaac duqv bieqc hnyouv. Dongh norm dorngx yie gorngv daaih maiv zuqc Ging-Sou nyei waac, yie ganh gorngv camv jiex ndaangc wuov deix, tov mbuo mv dungx wuov bieqc hnyouv dorngc. Tov Tin-Hungh ganh bun meih mbuo zien-zien nyei bieqc hnyouv yiem naaiv Ging-Sou nyei waac. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh oc.